Icul? Iya, Sus. Oh iya, benar ya. Bagaimana Mbak keadaannya hari ini? Tenggorokannya masih sakit, Sus. Dahaknya masih susah keluar. Oh, begitu ya. Baik, sebelumnya perkenalkan, saya perawat Nanda yang mana bertugas pada pagi hari ini. Nah, dikarenakan Mbak Icul semalam itu mengeluh kalau dahanya tidak bisa keluar, sulit keluar, maka dari itu saya di sini akan mengajarkan Mbak Icul cara batuk yang efektif biar dahanya cepat keluar. Ya. Nah, nanti prosedurnya Mbak Icul duduk, bernafas dalam, terus nanti dahanya pasti keluar. Ya. Gitu ya, Pak Mbak Icul sudah siap? Sudah, Sus. Baik, sebelumnya saya akan periksa dulu ya. Ya. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Saya cek dulu ya Mbak ya matanya. Mbak Icul ini anemia ya? Iya. Ini karena saya lihat konjungtivannya itu anemis, warna pucat. Ya. Baik, kalau begitu hidungnya Mbak Icul ini punya polip ya Mbak? Punya, Sus, yang sebelah kiri. Ini sebelah sini ya? Ya. Ini udah berapa lama Mbak? Sejak kecil, Sus. Baik, kalau begitu dibuka aja mulutnya Mbak. Lidahnya didulukan keluar. Oke, begitu anemia gak membengkak ya Mbak ya masih ya. Itu saya cek ya. Di lehernya tidak ada luka ya Mbak ya, atau bekas trauma ya? Tidak ada, Sus. Coba maaf ya, saya Ya. dulu. Oke, tidak ada ya Mbak ya. Tidak ada pembegalan juga, tidak ada gondongan juga ya Mbak ya. Tidak ada. Baik, kalau begitu saya cek nanti ya Mbak ya. Ya. Mbak, tadinya 81, normal ya. Baik, kalau begitu Mbak Icul sudah siap untuk batuk efektif? Sudah, Sus. Baik, silakan duduk. Bisa? Ya, pelan-pelan Mbak. Oke, ikuti instruksi saya ya Mbak ya. Ya. Pertama-tama tarik nafas dalam, ditahan. Sudah kerasa ya di situ ada dahanya. Silakan dibatukkan dan dikeluarkan ke sini. Nah, keluar ya Mbak ya. Ya. Baik, dulu lagi sekali lagi ya Mbak ya. Tarik nafas dalam, ditahan, dahanya didorong keluar. Nah, baik Mbak. Nih sudah bisa ya sekarang ya Mbak ya, Iya, cara batuk Sus. efektif biar tenggorokannya juga nggak begitu sakit. Ya, Sus. Bagaimana Mbak perasaannya setelah saya ajari batuk efektif? Lebih ringan, Sus, tenggorokannya lebih enak. Baik, alhamdulillah Mbak Icul kalau begitu. Baik Mbak Icul boleh istirahat lagi. Ya, Sus. Ya, nah Mbak, alhamdulillah ya sudah selesai semuanya untuk saya mengajarkannya. Mbak Icul juga perasaannya sudah makin enakan sudahan ya. Untuk itu nanti saya akan kesini lagi ya Mbak ya, Ya. untuk memberi obat. Ya, Mbak ya. Baik, kalau begitu terima kasih Mbak Icul atas kerjasamanya, dan sebelumnya saya akan mendoakan Mbak Icul dulu ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana nasih adibul ba'sa isfi antasafi la sifa ila sifa uka sifa ala yuqadir sakomah. Amin. Terima kasih Mbak Icul atas kerjasamanya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.